King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Gavin, Grant, Chino, Frendy, Mardy, Jean, Carlo, Daylin, Diane, Conrado, Jacinta and Henry Santiago, Jose Mendoza, Fel and Rosing Bautista, Andrew Maninang, Rainy Marie, Yegi Ives, Yesa David, Nestor and Emelita Manlulu, Gloria Datu, Noel Torres, Elena Roman, Arnel and Paulo Policarpio, Peping and Daddy Torres, Rodolfo and Lourdes Manlulu, Benedict and Arlene Tua, Abiel Bien, Alia Brel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Aina Claire Ducos, Adriano and Christina David, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Rina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Minerva Bisda, Concepcion, Shemin, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francil Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Ruth and Leo Manlutak, J. T. Marty, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, April Kayanan, Santiago Luris Lapira, Coronel family, Priscio Ann Santiago, Ian Benedict, Maria Benedict Santo, Edna Ocampo, Elfelda Manifor, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Natividad, Jerby and Arlen Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Fat Cruz, Joseph and Mary Hazel Tolentino, Joseph Emilu and Ethan Dicuanco, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Patrick, Janina and Miguel David, Cal Jazz Hinco, Pablo Reynaldo Ganlao, Cons and Bless Affair, Jesus Tayag. Thanksgiving nang Aiden Ace Cuanco. Para king malagwang kapaldanan ding makatuki, Shelner Songco, Angelita Bansil, Paulita Gulapa, Romel Bansil, Father Dito Gueco, Sonia Gutierrez, Bea Marie Sunglao, Stephanie Layug, Carmelita and Antonio Beltran, Marian Ventura, Roel Maglalang, Jeffrey Famisaran, Lucina Tagle, Lori Del Mundo, Doktora Mirna Miranda, Regan Coloma, Christina David, Epifania Liangco, Melchor David, Joe and Nereo Tangtengco, Reynaldo David, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, George Hinco, Edgy Tantengco, Junsen Paul Pasion, John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Frederick and Jeng Castro, Raymond Cabala, Vincent and Juanita Regala, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Restituto Carlos, Ising Romero, Cindy Conanan, Ricky Lusung, Lilia Caneco, Elvira Flores, Irenea Kiambao, Maria Rizal Mendoza, Erin Dane Mendoza, Clarita Gozum, Aguedo Sahagun, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Yoli Tayag, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Lydia Giao, Joseph Ferrer, Leonila Cerezo, Romy Mendoza, Lucia Flores, Romeo Cruz, Nenita Cruz, Juno Franco Cruz, Irene Remedios Venus, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Paulito, Remy, Kim, Tim, and Jim Manuntag, Billie Jean Pineda, Christina Lumanog, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Priscilla Aguilar, Orit Offstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Keith Villa, Joseph Gozum, Henedina Between, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Desmond Malik, Jobert Gozun, Paul Christian Pineda, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Cherry Cruz, at Jaime Taruk. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Iluminada, Domingo, Santiago, Nunelon, Salvador, Carmencita, Fulgencio, Michael Alfred, Virgilio Magsino, Ronald Yang, James, Ronald, Maura, Abelardo, Dominador Sr., Delia, Reggie, Jason Manabat, Roberto, Antonio, Asuncion, Leonardo, Paulina, Victor, Arnold, Miguel, Remigio, Emilia Flores, Filemon, Norma, Rosalina, Bernardo Sr., Guadalupe, Joel Agkis, Juancho Villena, Filmer, Alistair Sunrise, Ben Del Mundo, Felmin, Juanito, Erlinda, Larry Vic, Virginia, Bernadette, Faye Angelica, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Felimon, Catalina, Zoilo, Gregorio, Magdalena, Maylene, Berta, Marivic, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Miguel, Paconcia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Lourdes, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Virgilio, Arnold, Rita, Rufino, Lucilia, Antonio, Conrado, Teofila, Justin Angel, Albertini, Remedios, Greg, Freddy, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Tecla, Emerenciana, Lucia, Jose, Feli, Jeneline, Adrian, Benedicto, Arsenio, Maria, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Benedicto, Arsenio, Maria, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Belen, Angel, Amparo, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Julio, Julia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Loreta, Florentino, Antonio, Roberto, Rosita, Belen, Quintin Sr., Quintin Jr., Froilan, Antonieta, Eduardo, Medala, Rene, Hamilcar, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Maria, Miguel, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, ing kayang lugud ampon tula manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad a talapagobra, karpinteru, aluagi, ikayu ngan magobra kapamilatan na ning kekong gamat at ning kekong pawas. Iti pung misang pasalamat para kekayu ya pu. Para kekatamu ya, itamu magobra kapamilatan ning kekatamung gamat, na tiru da ring kekatamung tatang, amana ta karing kekatang ingkung, ibat ya pa karing pipumpunan tamu. Kikilalanan taya at pasalamatan iting kagiwan tamu, iting pamagobra tamu, kapamilatan da ring gamat tamu. At itamu pung babai, idawan taya naman iting misa, anting pasalamat karing magobra tamu, karing karpinteru tamu. Uli da ring karelang pagal, mikabie tamu, at itan lang kabiayan ding kekatamung familia at ding kekatamung anak. Malugud taya pu saguling pasalamatan ing Ginung Dios na sinubling mebie. Ba na katang dinan bayung bie, ba na katang dinan kapanintunan at obra. Pasalamatan taya ing Dios a malugud kekatamu ngan. King mitmung kababan, ipasyag tayang agnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, alang patanat mung palabungan ing kekang balayan, ing kekang Santa Iglesia, kapamilatan na ning pamanyagdag mung bayung anib king kekang familia. Saupan mu kaming ganap karing aldo-aldo ming pamibie-bie king binyag a tinggap mi kambe na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Kanitang tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan kareng tau, Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku at paintulut yu sabian ku nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios. At ing pangatuburan da ring Dios, mipakilalang masala kekayu, king kapamilatan da ring milagru, ding makapagmulalang bage at ding tanda a depat ning Dios, king kapamilatan na. Ikayu mismu, balu yu iti, uling keti mismu, libutad yu karing mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga nang makapauna king miyabie Jesus kekayu, at pete ye inyang paintulut yung ipaku re king krus ding e mayap a tau. Dapot, pesubalan neng mie ning Dios, linigtas ne ing keyang upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tul keya, ngana, Ikit ke ing Ginu atyu king arapan ku king sablang panaun, atyu king bandang kung wanan ban e ku maligalig. Uli na niti, mesaya ku ining pusu ku, at ing dila ku magkanta yang mitmung tula. Miatdan ya namang matibe a kapanayan ing katawan ku, uling e makaluan ing kaladua ku at e mapabren. King tuknangan da ring mete ni e mipaintulut king ining ketang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kaku ring dalan ning bie, at kaman mu king tula uling atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatua, mete ne at mekutkut. Atyu pa libutad tamu ing pansyun na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king Dios pengaku na't simpa keya, ing gawan neng kayalili na bilang ari ning metung karing lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan ning Dios. Inya, ing sinabi nang makatungkul king pangansubi nang mie ning Dios, ning Kristo, ya kabud iting sasabian na, e mipobren king tuknangan da ring mete. E ya mibuklat mabuluk king kutkutan ning keyang katawan. Binangun ne at pepasibaluan ning Dios ing mismung Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, nanu mang mayap atyu kaku, binie mu. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan, ban kakung tuntunan. Tatayran ne ing kakung kaisipan, king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku, at e maugun. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matutula yang kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran dungdungan ne ing kutkutan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kanakung panaligan. Dios ko, ingatan mu ku, Uling ika ing kanakung panaligan, Dios ko, ingatan mu ku. Uling ika ing kanakung panaligan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu. Sukat tamung tumula at magsaya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inya memalagwa lang meko ring babai king kutkutan. Miyabe ing takut ampon ing tula ra, at pupulai lang minta karing alagad. Kanita seganan na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la't simban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan, puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela, 'King munta la Galilea, akit da kayu karin.'" Kalako ra karin ding aduang babai, mibalik la king siudad ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan. Belita ra king pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk ding pari karing makatuanan ning balen at misabi-sabi la. Dininan da lang maragul a salapi ring sundalus, ngarang minye bilin karela, "Sabian yu king dinatang la anyang bengi ding alagad na. Penaku re ing bangke na kabang matudtud kayu. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, ikami nang bala. Ikami mismu pakisabian mi ya at ala na kayung pigaganakan pa." Tinggap da ring sundalus ding salapi at tinupad la king pisabi. Anggaman ngening kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Judio. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Kaburi kung manakit karening lalakit tamung makaputi. Bayu pu ing sabla, buri ko pung dinan mayap a oras, pasibayu pu, palakpak da reng bingi ampong pipi, tas tala ring gamat tamu, kanyanan tala, anting pamangilala karing kekatamung karpinteru ampong aluagi. Mayap a oras pu kekayu ngan, dakal pu salamat king pamanagun yu, bista man na saguli mu ing abisa tamu. Mumuna pung dili, manyad kung paumanhin kekayu, E ku makasutana. Purposely pu ini. Uling sinabi ku, agpang keng kaugalian tamu, sisimba ta ngening aldo ngeni, makapolo barung o makabarung Tagalog. Nya dapat mumuna kung diling magpolo barung maputing kayabe yu. Bista man pu, e dapat ini keng magmisa. Pero aintindian da pu siguru, makisanmetung ku pu kekayu ngening gatpanapun. Metung mu pu ing buri kung pigunaman keng ebanghelyo. Minta la king kutkutan dening aduang babai. Minta la king kutkutan. Ya pung buri kung lawen tamu ita, ngening magmasusi tamu pu kaniting misang pasalamat para king bie tamu at kabiayan tamu. Ulitan ke pu, misa yang pasalamat. E ya misa kang San Jose, e ya misa kang Santiago, misa yang pasalamat king Ginung Dios, king bie binie na kekatamu, at king obrang pigkalub na kekatamu. Tandanan ye pu ita. Okay. So, minta la king kutkutan. Bali pu, metung lugar na buri kung papasyalan, potang bisa kung manahimik, potang bisa kung migunam, potang bisa ku mung painawa, ila pin pu reng sementeryo, deng kutkutan da ring kekatamung miangubie. Adua la pung sementeryo ing buri kung pupuntan, potang kai tuki da ko pu karin. Mumuna pu ing American Cemetery king Global City. Nung migpasyal na ko pu karin, ay, balamu ala ka Pilipinas. Balamu atyu ka States. At no karakal deng krus keng sementeryo da ring libingan deng Amerikanu ampong Pilipinung sundalu na mete anyang World War II. Ay, talagang makairera la ngan, alang makasalungat, balamu ginulis la, at no karakal la, anggang dakal la, tulid-tulid la, maski no mo lawen, tulid-tulid la reng krus, anya, at nakasanting, at nakasuelung mamasyal karin. Kaybat ing dikut, talagang balamu bayung gupit, deng mangatuang tanaman, babie lang salilung, kaybat sentru na ning sementeryo, metung ya pung hallway, kukwentu da kapamilatan da ring larawan, ing gerang pinyambut da ring Amerikanu anyang World War II. Potang lalakad ku pu karin, balamu lulub ku king kwentu na ning gera, at balamu abe ku la retang sundalus mengamate anyang panahun a ita. E la mu pu Amerikanu, pati Pilipinung sundalus atyu la karin. Ing kaduang buri kung papasyalan, aliwa ya pung aliwa ketang American Cemetery. Ing kutkutan da pu reng paring Jesuita king Novaliches. Nung makananu meng ikit kasanting itang American Cemetery, munta ka keng kutkutan da ring paring Jesuita Novaliches, balamu linub ka keng squatter. Kalupa ne ning sementeryo tamu. Apartment la mu reng kutkutan da. Kaybat akit mu karin deng sikat ampong mangagaling a Jesuita. Ing karelang minunang provincial, alimbawa, i Father Horacio de la Costa, istorya ne ita. Ing mang-aawit, i Father Hontiveros, atyu ya karin. Itang dati kong procurator king seminaryo, i Father Duke, metung yang French-Canadian, atyu ya naman karin. At ing makapagtaka karela, balu mu anyang mabie la, sikat la, mangasanting la kuartu, ngening mengamate la, ing kutkutan da at nya mu kasimplian. Balamu retang letra, ginulis na la ning hardinerung ngeni pa mabiasang susulat king alphabet, e la man pante-pante. Pero karin makapigunam kang talaga. Akit mu, nung kamiras, potang ita mu na. Nganapin pu, ketang sementeryo tamu, Aku ngeni, bukas ika. Anggang ita mu ing lalan mu ampong pigunaman mu, dakal na ka aisip kanita. Ngeni pung aldong a iti, panupaya yu. Anti tang mibabalik king kutkutan ning matua tanang tradisyun. Anti tayang babalikan at papasyalan ing kutkutan ning luma at matua tanang tradisyun na minsan na kadua mekalinuan yang bagya. Pero ngeni pung atyu kayu, ngening linto kayu, maniwala ku, e pa milibing iting tradisyun, atyu ya pa at mabie ya pa iting tradisyun. Balu yu pu inyang miras ku Betis, ing minunang abalitan ku, adwa ko fiesta keti. Minisip ku, ba, siya pura, kahilig da, o at adwa la fiesta, pagaralan ke, makananu keng alako itang metung ngaku. So, ginugal ke pu ing fiesta yu, at mebigla ku. Asahan ku, metung kayu fiesta. Ikit ku, atlu ko pa fiesta. Atyu ya keng Google ita, lon ye, at ating basihan o bat atlu la ring fiesta yu. Ing mumunang fiesta, July 25, balu ta ita. Aldo ning kemate nang Santiago, na talagang pagmasusyan na ning Santa Iglesia, ing pangamartir nang Santiago, anyang metabtab ya batal. Ing kadua, December 30. Nanu ita? Kaugalian yang Kastila. Dela re ring Kastila kekatamu, uling kapanwalan da, at itamu, keng Kastila ta menibatan ing kasalpantayanan tamu, ilang mituru kekatamu. Uling kapanwalan da ring Kastila, itang December 30, kanita de ikit ing butul nang Santiago at inuli de king Santiago Compostela king Espanya. Anya king Spain pu, maragul yang fiesta ing December 30. Ya ing patrona ning mabilug a Espanya. Okay ya mu pu ita, pagmasusyan taya rin ita. Kaybat menakit kung katlu. Atin la pa palang katlung fiesta ring tau Betis. At ikit ke pu, nanu ita? April 6, Eastern tradition, deng Eastern tradition pu, ilang balamu pinsan tamu king kasalpantayanan, deng Greek Orthodox. Pagmasusyan de ing fiesta nang Santiago keng April 6. O ning siguru reng Kastila, bayang mayantandanan, isa April 6, masakit ya, bayang mayantandanan, lipatan ya mung Lunes ning pangasubling mie. Anya manibat kanita, megiang Lunes ning pangasubling mie, kalupa na ngeni, April 5 ya, ing kafiesta nang katlung Santiago. E ne fiestang San Jose. Tandaan yu pu ita. Fiesta neng Santiago. At nang gagawan ta ngening aldo a iti, uling atin tanang aduang fiesta, so itang katlu, fiesta yang pasalamat amu. Pasalamat kami keng obra mi, pasalamat kami keng kagiwan mi, pasalamat kami keng pangakarpintero mi, uling halus keti Betis, karpintero la. At aintindian ku ita bakit. Ini siguru e ye balu. I Santiago pu, ya ing kaduang patron da ring karpintero. Yeah? Akit ing connection. O ne siguru, mengalinuan ta, no? Ing balu tamu mung patron ding karpintero, i San Jose, yang balu tamung karpintero yan talaga, so yang patron da ring magobra ding karpintero. Anya istung katlung fiesta nang Santiago, i San Jose yang lilibut tamu, i San Jose yang abe tamu. Akakalinuan tamu naman na ing patron tamung i Santiago, ya ing kaduang patron da ring karpintero. Kaya pu, oneng iting katlung fiesta, kilub ya keng Domingo ning pangasubling mie. Napun Domingo talaga ing pangasubling mie, paruminggu ya pu ini. Ining ausan dang Octavia ning selebrasyun keng pangasubling mie. So, hustu ya pung Greg, e ya dapat lulwal i San Jose, e ya dapat lulwal i Santiago. Uling iting aldo nga iti, misa yang pasalamat king Ginung Dios, king bie pigkalub na kekatamu, king obrang tiru na kekatamu, king gagiwan binie na karing gamat tamu, at makapag-obra tamu anting karpintero. Pero uling karpintero tamu, natural, yabe taya i San Jose ampo i Santiago. Alang mali kanita. Basta ting sentro, ing Ginu tang sinubling mebie. Kua ya pu. Kua ya. Dapat balu yeng kuwentu ini karing abe yung karpintero. Dapat balu yeng kuwentu karing anak yung karpintero. So, nanu pung koneksyon na nini keng kutkutan? Mibabalik ta keng kutkutan, kayabe da retang aduang babai. Kalub da keng kutkutan, adua pung bage. Kalub da keng kutkutan, ala lang ikit laman king kutkutan. Ala ne ing Ginung Jesus. Bakit? Uling sinubli neng mebie. So, atin yang kabaldugan ini kekatamu, atin yang sasabian kekatamu. Ing kutkutan na babalikan ta ngeni, ing kutkutan na ning tradisyun tamu, ala yang laman. Deng tradisyun, ala lang kwenta, ala lang laman, nung e tamu balu nu la menibatan at bakit pagmasusyan ta la. Kaya pu, deng tradisyun tamu, reng kaugalian tamu, lalung-lalu na itamu Betis, at na kata karakal tradisyun, at na kata kaugalian, karakal kaugalian. Ala lang kwenta reti, ala lang laman deti, nung e ta balu nu la menibatan, at kinuwentu ke kekayu nandin, nu ya menibatan iting fiesta tamung April 6, April 5, o Lunes ning Pangasubling Mie. At nung e mu talaga pagmasusyan itang panibatan na ning tradisyun a iti. Mapalyaring dakal kekatamu e na karpintero. Mapalyaring deng aliwa kekatamu e na aluagi. Pwera na siguru king Santa Ursula. Pero maniwala ku, itamu ngan, itamu ngan. Minsan keng bie tamu, atin tang tatang karpintero, atin tang ingkung karpintero, atin tang bapang karpintero, na mituru kekatamu king pangakarpintero, na miyanad kekatamu king pamagobra karing gamat tamu, kapamilatan na ning dutung ampon martilyo. Atin dayang karpintero kekatamu ngan keti. At ikit da siguru reng Kastila iti, anya ing pinili dang patron tamu i Santiago. Balu yu pu king paete, nung nukarin deng magobra karin, mandudukit la naman, balu yu ninung patron da. Ya naman, Santiago. Uling karpintero la naman ding tau karin. So, magyang makabaldugan ing tradisyun nung balu tamu nu ya ibat at nanu ing pagmasusyan tamu. Ating aliwang amanu king kapagmasusyan. Iting aldo nga iti pagmasusyan taya, buri nang sabian, kikilalanan taya at pasalamatan taya ing Ginung Dios na ya talagang penibatan na yang tinuru kekatamu king pamagkarpintero, kapamilatan nang San Jose, kapamilatan nang Santiago. Amen. Amen. Kadua, ala yang laman ing kutkutan. Aliwa iti ing pagmasusyan tamu, ala neng laman. So, nang pagmasusyan tamu, ita pin e, itang ala yang laman yang pagmasusyan tamu. Kasi nung atin ya pang laman karin, atyu ya pa ing bangke na ning Ginu, e, ala neng kwenta ing relihiyun tamu. Sasamba ta king metung a bangke. Mate tamu mu naman nung makanyan. Ali. Pero ala ne karin ing Ginu, so pagmasusyan taya, Ginu Dios ya ngeni, sinubli yang mebie. At itamu man, kalupa na, kayabe na, basta't lulugud ta kaya, subli tamu naman mie. Uling iting pagmasusyan tamu, aliwa ing kutkutan tamu, ing Dios na panibatan na ning bie, Ing Dios yang pasalamatan tamu. Ing Dios na memie kagiwan kekatamu. Ing Dios na miturung pamagkarpinteru para kekatamu ngan. Amen? Amen. So, iting aldo nga iti, babalikan tamu pu. Babalikdan tamu. Pasalamatan tamu, nu ta menibatan, at nukarin ta papunta. Pota pung masisira ku lub, potang malungkut ku, potang ala kung balung gawan king bie, pali pu nang metung gagawan ku. Pupunta ku pu king kutkutan da ri tatang ku ampo i ma ku. Keni la pu king Good Shepherd, king Dolores. Neng kai anggang akung dili, anggang e November 1. Basta't mangailangan kung inspirasyun, mangailangan kung sikanan, puntan ku pu ri ma ku ampo i tatang ku. Akit ku karin misiping la. Ngeni pu mu, pepaayus ku ne, tinang dikut, tinang tanaman. At karin lukluk ku mu, at pakisabian ku la. At kaybat na nita, masigasig na ku na naman, masikana na ku na naman lub, at masaya na ku na naman. Ngening aldo nga iti pu, anti tang dinalo keng kutkutan na ning Ginu. Anti tang mibalik keng kutkutan ning kekatamung matuang tradisyun. Anti tang mung mibalik king kekatamung penibatan. At ngana pin pu reng Pilipino, kapag biasa kang linawe nu ka menibatan, balu mu nung nukarin ka papunta. Ibat tamu keng pangakarpinteru, papunta tamu keng biasa at magaling gawa kapamilatan da ring kekatamung gamat, kapamilatan na ning saup ning Ginung Dios, na minunang dili ya ing original karpinteru. Aliwa i San Jose, aliwa i Santiago, ing original karpinteru, ing Ginung Dios. Uling lelangan ne ing yatu king kayang gamat. At andat magobra tamu king kekatamung gamat, ortilanu tamu man o ali, anti tamung makiabe king obra na ning Ginung Dios, king pamaglalang king bie tamu, karing familia tamu, at kaniting balayan tamu keti Betis. Mayap a oras pu kekayu ngan, magbau ku kekayung karpinteru at aluagi at talapagobra keti balen tamu pu. Amen. Talakad tamu pu ngeni, at idaun king Dios deng panalangin at kayaduanan tamu. Lalapit ke pu ngeni, Ginu, ban pasalamat karing grasyang pigkalub mu kekami. Bendisyunan mu la rening gamit darala mi, a sisimbulu da ding kekang lugud, king kapamilatan na ning pamandake mung talentu keti Betis. At ngaming manalangin at mamaus keka, Ginu ning bie, patatagan mu kami. Itangan pu, Ginu ning bie, patatagan mu kami. Daraun mi la keka iting martilyu, pamukpuk karing obra mi. Kalupa na ning metung a martilyu, anyawaran mitmung pukpukan at itulak yu ke pu aldo-aldo bang agawa mi la pu reng obra mi king mitmung galak at gelingan. Gawan mu ke rin pu sanang martilyu, ban ikami rin pu mamie karin pung sikanan karing pamilya mi at kakaluguran king bie. Ngan ta pung mitmung sasabi, Ginu ning bie, patatagan mu kami. Daraun mi la keka iting lagari kareng obra mi. Kalupa na ning metung a lagari, anyawaran mi pu na lagarian yu pu reng problema at kasakitan king bie mi. Lagarian yu rin pu sana reng tuksung makadikit na kung nukarin pipigilan da ke pung magobrang masalese. Gawan yu ke rin pu sana bilang metung a lagari, nung nukarin aputut mi pu reng makamundung bage ban mikasya ke ku pu king kekayung pusu, ngami pung sasabi. Ginu ning bie, patatagan mu kami. Daraun mi la keka reng paku karing obra mi. Kalupa da reng paku, anyawaran mi pu na ikayu pu ing maging paku ning bie mi. Pakuan yu la pu ring bie mi king kekayung lugud, ban e ke milalaut king tune rason na ning kekeng talatentu. Gawan yu ke pu sanang paku a nung nukarin maging ke pung dalan, bang e mabubuag ing pamikaluguran. Ali mu king pamibale-bale, pati na king buung balen ning Betis, ngami pung sasabi. Ginu ning bie, patatagan mu kami. Daraun mi la keka iting katam a paminu karing obra mi. Kalupa na ning metung a katam, pinuan yu pu reng kekeng pamiisip kareng marok a intensyun at dapat. Gawan yu ke rin pu sanang bilang metung a katam, ban kapamilatan mi reng sablang magaspang king kekeng pamilya at lipunan. Ngami pung sasabi. Ginu ning bie, patatagan mu kami. Daraun mi la keka iting payet karing obra mi. Kalupa na ning metung a payet, anyawaran mi pu ing dukitan yu pu ring bie mi, ban maging ke pung katanggap-tanggap king kekayung panlalawe bilang metung a malagung obra. Maestra, gawan yu ke rin pu sanang bilang metung a payet, nung nukarin adukit mu pu ing kekayung ligaya keni king balen ning Betis. Ban reng susunud a henerasyun, akit da pu ing kekayung pigkalub a kalam kareng karelang pipampunan. Ngami pung sasabi. Ginu ning bie, patatagan mu kami. Tahimik ta pu saguling pasalamat at manalangin king Dios, na sana patatagan na katamu karing obra tamu, na sana dinan na kata pang dakal a kabiayan, pasulungan ing bie tamu at ding familia tamu, pisasan metung na la ring familia tamu, at sopan na katamung misadsad karing familia tamu, kapamilatan na ning masipag tang pamagobra. Iti, tahimik tang idaun king Dios, kayabe da ring sabla tamung intensyon. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan yu pu ing obra at pagal da ring gamat mi. Antabayanan yu kami, ban kanita ing nanuman gawan mi, makasulung king kekong kapurian at ikaligaya, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, anting metung a karpinteru, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manatili la pung pakatalakad ring karpinteru kabang lilibut ku at bibindisyunan ku la. Reng pung babai, pwede nong lukluk. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pagkaluban mu kaming bayung sala, kapamilatan na niting kekaming kapagmasusyan ning kapasalamatan king Dios, kapamilatan nang Kristong sinubling mebie. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya at Ginu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Banal a Espiritu, ban deti magilang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na rening kakaluguran ming karpintero, aluagi, pati na ring kapatad ming masakit at ding gang pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kangakari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus, magsilbi kaya anting karpintero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-balanan sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Ditak mu pung patalastas, yabe tala karing panalangin tamu pu ring kakaluguran tamung mag-wedding anniversary, Chito ampo i Irene Bituin, i Raidis ampo i Jojo Tanglao, at para pu karing intensyon nang Joey Angeles, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Gloria Vitug, Vicente Nulud, Gabriel Nulud, Haries Naguleswaran, Michelle Sibug, Neil Joshua Natividad, Melody Young, Lian Kathleen Nulud, Gwendolyn Mangio, Ramonchito Reyes, Mocrita Santiago, Michael Fer Santiago, Carl Joshua Kayanan, Alan Serrano, Corazon Bisda, Dolores Angeles, Rosario Dueñas, ampo i Vincent Salvador. At para pu karing kapatad tamung masakit, i Celi Lanuza, at ding kapatad tamung miangu bie, i Ray Rivera, ampo i Alistair Sunrise. At panalangin pu para karing ngang organisasyun na midaun keng apunan tamu pu ngeni. Dakal a dakal pung salamat karelangan. So, uling pung ala tang procession, bawal pu, aisip ming pakanana kayu mu, oneng minisip kami naman, pota mikit-ikit tamu, miyawa-yawa tamu. So, ing gawan mi pu, papagbakalan da na kayu mu pung hapunan. Hapunan, tunggal-tunggal, reng pamu pung karpintero. Kauli yu pu bale, yapag ya karing anak yu, pisulu-suluan ye pu ikayung familia. Okay, iting hapunan. At bendisyunan tayu pu, kaybat na ning misa iting pamangan. So, ikayu pa mu pu mamako, deng dalakitan, pandinan da ko pung tungga-tunggalan balut para hapunan yu pu. Kadua na nita, pasalamatan tala pu reng dakal a organisasyun, reng ngang organisasyun, religious organizations, na midaun pu kaniting kekatamung apunan ngening bengi. So, magsadya tana pu next year. Next year, ala nang pandemya. Sana, sana. Pwede tanang lumual, pwede tanang mag-procession. So, mag-procession tamu pu next year, kaniting Lunes ning pangasubling mie. Dapat manutuk tanang magsadyang pamangan para kekatamu. Pu balu ninu, pisabian taya pu ita. Pero bana pung alang gulu, bang alang pisasabian, keng procession, tuki keng procession, mumunang makauna keng procession i Santiago, libutad na ning procession i San Jose, at gulut na ning procession ing Kristong sinubling mebie. Ita mu pu ing pamituki-tuki, kaybat den mung lalaki keng bandang wanan, deng babai keng bandang kaili. Okay? So next year pa mu pu ita. So ngeni pu, mag-relax tamu, pasalamat tamu king Dios kaniting kabiayan tamu. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Manalangin ta king Dios, muna pasalamat tamu kaniting kabiayan binie na kekatamu, kaniting kagiwan pigkalub na kekatamu, kaniting talentu tamu king pamandukit, kaniting tiyaga na babie na karing gamat tamu, ban kanita makapag-obrang masalese karing dutung, kaniting kasalpantayanan tenam na kekatamu, kaniting lugud na patuloy nang babie kekatamu, kapamilatan nang Santiago, kapamilatan nang San Jose, kapamilatan na ning Ginung sinubling mebie. At para karing ngang intensyon tamu, para karing familia tamu, maus ta king malugud tang Indu ing Birhen, kayantabe ning karpinterong i Jose, king pamaningat king anak dang i Jesus. Kaya nga tamung maus, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Jose Carpintero, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristong sinubling mebie, pakaluluan mu kami. So, iti pu ing assignment tamu, kauli yu bale, abe yu pu ring familia yu, tipunan yu la, manalangin kong pasalamat sa kayu kanan itang pamangan a dela yu keni. Pisulu-suluan ye pung gandi ta kaya mu. Kaybat, balu ku migpainawa ko ngeni, so bukas, Magobra tamung mitmung sagisa, mitmung sipagan ampong tetagan. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios, ingatan ding kekong gamat, patatagan king kekong obra, pasulungan ing kekayung kabiayan, ingatan na kayu at ing buung familia yu. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat kekayu ngan. E ko pa mu pu mamako, lukluk ta pa pasibayu, ba da kong dinan pung hapunan. So, e ko tambing mamako, agnan-agnan tang bendisyunan kaybat na nini. Deng king gulut na ko pu muna, ikayung mumuna, king gulut na ko muna, bang kanitang king gulut. Reng tauli, ila nang mamie keng arap. Sige. King gulut, king gulut. Sing Judy, king gulut na pa. Una yu pu reng karpintero pa. Reng karpintero, reng lalaki pa, ilang muna yung dinan. Go, go. Kilwal, Brother Nelson, dakal kilwal. Kilwal, dakal. Talakad ta ngan pu, ba tang bendisyunan iting pamangan, e yu pu kakanan keni, uli yu karing pibale-bale yu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua't yatu. Manalangin tamu. O Dios, a malugud ming Ibpa, bendisyunan mu iting pamangan. Bendisyunan yu pu ring dakal a organisasyun na migsadya kaniting pamangan para kekami. Bendisyunan yu pu ing dapat da ring gamat mi, ing obra da ring katawan mi. Bendisyunan yu pu ring familia mi, parati yu sanang ingatan at pasulungan king pamikakalugud at pamisasanmetung. Ingatan yu ke pu sana parati at iting pamangan, lalu na keng ilapit keka at ilapit king metung at metung anting metung mung familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun. See you next year. God bless pu. Thank you. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, King maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.